Assalamu alaikum, amansыздар bu туғандар. Бүгін число 26 январь 2025 жыл. Ноқаттағы туғандар мал базардабыз. Сіздерге саған ойлардың бағасын бұйырса шығарып береміз. Бірден лайкты басыңыздар, комментарийға жақсы ой пікір қалдырып, достарыменен бөлішіп, анан ушул биздин каналга сөз катталып қойғандар, біз бұйырса ар дайым пайдалы видеоларды шығарып тұрабыз достар. Уже saat почти 8 болып қалды. 7-ден 59 минут өтті достар. Gün өте суық. Соданың өте қызыған жерлері. Қазір biraz жер жарып жақсы көрініп қалғанда біз видеомызды улантабыз. Бұйырса саған ойларды тартып біз баштадық. Мына үшін бағылтады азыр 147 мыңға бағылтады. Бірақ сүті 35 литр сүт шығады дейді. Тұрпақ еркек екен. Екінші баласы дейді. Baykacı деген. Kimden ekan lan sarı? Sizlerden mi? Ha. Bilmem aka. Bilmeyin deydi. Aka qo'rqmang, sho'ring, shashmay qo'rqmang, sho'ring. Pul qancha ekan? 160 ming. 160 ming. Torpaq urg'ochi erkak be? To'rpoq urg'ochi. Urg'ochi qanchanchi bolasi? Birinchi bolasi. Birinchi bola. Sütü qancha bor hozir? 5-6 litr suti bor. 5-6 ha? Qancha bag'ildi aka? Soda bo'lgan yer. 147 147 mingga berildi ha? Sodangiz bersin aka. Mayli. Angus deydi. Qaysin bag'ida nonimi? Qancha? Qancha havo oldu? 150 ming. Torpaq. Torpaq urg'och ekan ha? Qanchanchi bolasi? 3-chi bolasi. Sütü qancha bor ekan? 10 litr. 4 gün. %50 mingga bag'ı. Qancha ekan? Kaçan? 300 kilo Kaçan? semirse. Semirci geldi şerayim. Hazır bu açtan. Tukkana gel bunu. To'rpoq uchun. Seneke yüktü versin. Pul qancha ekan taqsir? Oo. Pul qancha ekan aka? 200. 180 kam vardı. 180 ming ha. Torpaq erkak urg'ochi u. Urg'och qanchanchi bolasi? 4-cü bolası. Plus boz bu. Kısır bu. Onda sadır bu aytgan hazır ha? Sadrat. 12 litresi var. Ha 12 litr var bu. Bazar qancha berdi soda? Onlar bolu tat. 161 verdim. 161. Sodangiz bersin aka. Çaq satib oling. Baykacı degan. Baykacı degan YouTube kanalı aka. Pul qancha ekan aka? 180 ming. Torpaq erkek ekan ha? Torpaq o'zimen teng bo'lib qolib tur, ikkinchi bolasi deydi. Jetaydan o'tgan bozu. Da bozu u. Ha, qayra plus boz ekan. 7 oylik bo'lib qoldi deydi. Qanchaga soda qildi aka? 65 ming. 65 ming berdi ha. Sodangiz bersin aka. Pul qancha ekan aka? 140. Torpaq urg'ochi erkak be? Erkak. Qanchanchi bolasi aka?
Üçüncü balası ha. Süt kança var? 6 litr. 6 litr sağır geç ha. Soda kança verdi ekan bu? 120 ming boluptur ha. 120 ming soda kılıptır. Жақсы содаңыз берсін aka. Жақсы сатып алың. Pul qancha ekan Aslom bilan? 125 TL. 125 ming. Turpa urg'och erkakmi? Urg'och qanchanchi bolasi? Üçüncüsü. Uchinchi. Süt qancha bor ekan? 6-7 de. 6-7 litr süt var deydi. Qancha bo'ldi bozor? Baho berdi-ku. Berdi. Qancha? 15. 115. 115 ming soda bo'libdir do'stlar. Maşallah. 115 mingga biroq beribdir. Negizi жаздага караганда азыр кымбат. Жазда мына ушундай уйлар арзаныраак эле бир 75-80 эле да азыр өтө кошулуп тур деген. Достор, дагы лайк басылыкта бир жолу лайкты басыңыздар. Мына ушуну багылтат. Qancha verdingizlar? 125. 125 ming torpaq urg'och ekan. Torpaq urg'och ekan, ha? Qanchanchi bolasi? 160 ming dedingiz. Az qanchaga bor? 25 ber o'tadi. Ha. Qanchanchi bolasi torpaq? 5-6 bor. 5-6. Sodаңыздар берсін. Жақсы сатып алыңыздар. 165 ming деп 125 mingге сұрап ататқан. Уже қила базар тарқап баштап тұр. Мен біраз кеч қалдым негізі. Пул қанша екен ака? 150 мың кем бар, а? Torpaq urg'och erkak be? Urg'och qanchanchi bolasi? 3-chi bolasi. Qancha bag'ildi aka? 138 mingga beribdir. 138 ming soda qilibdi. Qanchaga biroq beribdi. Tilakka qarshi. Erta menen kun o'ta sovuq ele. Telefon qarmaganga dagı qancha bo'ldi. Hozir eme gün qila жылы olup kollardagı şüey kaldı. Qancha dedingizlar pulun? Qanday yaxshimi? Yaxshi. 130. Turpaq urg'ochi erkakmi? Erkak ekan, ha? Qancha berdi bozor? 115 ming berdi. Süt qancha bor aka? 15 litr süt var deydi. Maşallah. Dostlar, bizning ушинтип videomuzda жыйынтыктайбыз. Сөзсүз лайктан басыңыздар. Башка бирөөгө да көрүүгө себепчи болуп, бизден кызмат болсун, ал эми сиздерден лайк, комментарийлер болсун. Биз да ушундай ар дайым базарларды чыгарып турганга аракет жасайбыз. Allah razı olsun bu ardыңыздардан. Pagoda öte son gün açıldı dostlar. Allah razı olsun. Ben bir adam pul aldım, sizden bir adam pul. Aa, yok mu? Sen 8 mi?